e. Thia kithang ding sa. Tunia Pathen in ka hinkho damna an kile doh sah kit a, keima kalsong thei a ka um hi. Keima jam pon Pathen jal ahi. Pathen thangvahna ka pe in, chule Shilloi jang a teenage camp a kimangcha ka hin, joljam sangin ka o them in. Tun lha chaina hin, taona i jui ho jouse, chunga kipa thu ka sei in. Video camera hiti kapna man ho ka nei lou jeh in. Kimin tuni hi ka pui hi toh lhon in aman lah thei dan dan in la in tin. Nao jeh in a vet diu ahin. Kei jong ka jo ahile la ni beh chu sah ding, i jo ahile thum beh sah ding ti hi. Ajeh chu la jong ngai nom u ahi jeh in. Hichu ka gel dan ka bol ahin, tuhin Shilloi jang ka lhung tan. View chu ka welcome. Shilloi jang ahi. J Shilloi jang. J Shilloi jang ahi, kimangcha ka hin. Ka kipah e, anom in. Taona i jui ho jouse chunga va kipa thu avel vel in ka sei in. Khangdong ho, ni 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 thum sunga i kimanchah ho sumil hih uvin lang, ching jing uvin. Hinkho tui mei kimu tabang ahin, achom behseh. Hijeh chun hinkho chomkhat sung hi Pakai a dinga i pe uva, khatvei sunsun hung kipeng hi Pakai a dinga man tamtah a hinkho i pe diu ti hi chomcha Shilloi jang ka jotna hi houlimna ka nei hin. Tuchunga director ei pupi pa, Oja Pu Boilal. Boilal, ama chunga jong kipa thu ka sei in. Ka lungtan chapang ho jong en ana nei uvin. Kei jong Boilal en na dinga i ngai veu. Nom e. Houin mi ka sa. Chung kei mi aya. Go ju lou na. Chule ni jong sa be lou na, nom e. Ka lung tai. Um ta. No. Pi men neo hamo. Tui nam. Aphai, aphai ti chu. Achei ni hi ja chu kiang ka hung. Kahung kap diu. Kahung kap diu chu, kahung kap diu chu. Tui na mo. Camera ka doi phat vai ja chau ta hi. Ja chan ngai hi e. Kei ban na phat se a kido a kija cha lo. Ane ne vo na. Ne va se se na. Ka yi yang ki la. An hon ho. Mess la, lang ho. Mess lang ho. Koyam. Oh, oh, oh. Mongkot abang jing tai keiho ka kisuto in. Lim kikam. Mongkot lang abang jing tai. Nilhah pha. Nilhah pha damna mantam tah eipeh uva, chungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Psalm number 23 chang 1na asei bangin, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge ati bangin, lhahsamna lhinlelna dimset kihi jongle, Pakai in kelngoi china eichin jal uvin, camp program te ho ban neichan ahung chen, tujan achaina chan ilhung tauvin. Kakipah in, jona chan eipui lhung uva Pathen avel in thangvahna kahin pe ahi. Aban le, kumkin audit ti ding report na chun kangai le, Siluijang te hi pachat umtah nahiuvin, kakipapi in, pastor khat jong nasatah in navekol jouvin, chule camp jong nakhohsah uve ti hi kahen. Tukum a dinga teenage camp bou hilouva, pate camp nana bol thu ho jong kajai. Kum khat a camp khatvei bol jou jong hi houbung kitam lou e. Kahin kipapi uve ti chu ahin, chule thil thah ho jong nalam uvin kipa umtah in, kei dinga jong thusim khat a seichah dingin pulpit thah khat kalo thei in. Ahin kakipah in, Siluijang Baptist Church te nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Chule hoilah kon ham kapupa haosapu jong, ama jong hung kit in ahile, khangdong ho gu hilouvin nute pate ho jong Bible sim lama chouna lentah in nei uvin, iphatchompi diu katahsan in, kakipah in ama chunga jong japi ho jouse thalheng in kipa thu kahin sei hihen lang. Kakithopipa Lalboi hin, ama chunga jong tuchung hi nasatah in aman director bou hilouvin, tujingkah in jong athusei ingai uvin iphatchompi diu katahsan in, khangdong ho jong nasatah in alamkai in achate ho tam ho jong hi kibol khopset ahiuvin. Hichun ama chunga jong in kipa thu kasei. Tujingkah phat na aman asei bangin, tahsa lama kineina neokhat jong kanei lhon poi ati chu dih ahi. Kei kahin dan a kona khang phat behseh lou e. Amen. Mi pengthah ho, keisin angai tapouve. Amen. Leiching lena gam hoi chu ken o kangaito e. Nop in a lon ding e, kalung in kagel ching lou. O, tonsotna kalenna ding gam. O, kangai e, chugam alente chu nitin einem e. O, chugam chun phatsa kele kelngoi lou lenna khopi. O, kangai e, Zion khopi. Ngai kapa, oi, nu kalou jing, o, kangai Pakai. Thei gentheina gam hi dalha a Pakai nung ko. Chonto ding chu kalungtup e. O, kangai e, alente chu nitin einem e. O, chugam chun phatsa kele kelngoi lou lenna khopi. O, kangai e, Zion khopi. Leiset hinkho a Pakai a dinga kimangchai keiho chun, Pakai a vahchoi la sa ding chu chu. Lungmil in kamu nahi le katha in semthah in aum in e, amen. La kisa. Amen. Lei ko yo, kinepna bei ji jongle ka kinepna tonsot khopi. Lei hinkho hi kinepna bei ta jongle, ka kinepna tonsot khopi. Chunga lhahsamna um talou ding, chung khopi puma chun, oi ken kipah tah in, kelngoi lou vahchoi la asa ding. La akisai, la akisai, leiset mihem koiman sa thei ponte, chunglam a kipana la sa ho khu, a leiset hinkho vah a, keijal a genthei tho ho ahive eiti. Bonchang sangte. La akisai, la akisai, leiset Amen. Loupina chang tahen, kimapat. Chapang ho ding hijongle, hinpi ho jouse, nu le pa te ho Pathen in phatthei naboh cheh uhen. Chule, camp sunga dinga, ijakai, neh le, chapang ho neh le chah sutup ma pang, meisa tuisa la hung chat le, tonvai ho, neh le chah sem ho, amaho jal a camp lolhing thei hijeh in, amaho chunga in kipa thu kahin phongin, chule, abul a kipat a, ijakai, aphalai, achelai, ahoimo lai, eihin vetsuipi uva, chule, ilungdamna ho, doh le tun a kinei jing, Church Pastor pu chunga jong atumbeh in kipa thu kahin phongin, tuni nikho in, camp igon u hi, eiho hatah in kigong jongleu hen, Speaker pu ahin, Director pu ahin, amani, hung kimangcha hile, igon tobang uva lolhing lou ding ahijeh in, amani chunga jong kipa thu kahin phongin. Camp ibol u hi, amin meimei a kibol hilou a, taona toh thua hatah a pan ilah u toh kilhonin, Pathen phatthei boh ichang uvin, achaina chan ilung thei uvin. Hijeh chun, alolhinsah a pang, aneocha hung pang hen lang, lentah hung pang hen lang hijongle, ipatna cheh u hi, Pathen in eihetpi u hen lang, hiti hoa pan ilah ho jal in Pathen in phatthei boh cheh u hen ti chu kahin seidoh nom in tin. Chule, ibonchauva pan ilah cheh u hijongle, kipa thilpeh, ibon uvin akipe jou poi, tuni hin, camp sunga neh le chah sem a pang ho hihen lang, chule camp director le speaker amaho chengse hi, kipa thilpeh pe dingin, mission board in pha hung kisa in, chutoh kilhon chun, kipa thilpeh in hopdoh peh diuvin Church Pastor in kigon nei neipeh uvin tin, tuni a camp sunga neh le chah sem a pang, Nu Gracie, Nu Kimneo, Nu Helhing, chule houbung lhacha teni, Nu Boi, Nu le Pa Simon, amaho jouse in, hatah a pan ahin lah jeh uva hi, camp lolhing ahijeh in, bonchauvin chulanga hung u hitin, Church Pastor in kipa thilpeh in pedoh peh diuvin kahin teme. Nu Gracie, Nu Helhing, Nu Kimneo, Nu Boi, Nu Pa Simon, namu le chulang muna hin hung uvin lang, umlou le insung mi ala thei ding khat penpen hung dingdoh uvin lang. Nu Gracie, Nu Kimneo, Nu Kimneo, a insung mi director jong Church Pastor pun in pedoh peh diuvin kahin temin, chule, chua hin, lamkai teni in ahetthem lhon dinga kahin seidoh nom chu mission board hin, in muna kahung lhah uva kahung thah diu dol tah hin, chuchu kabol jou pouvin hijeh chun, thaosutna ding hi lhomcha cha hijongle mapeh ding katiu le, hiche jong chu aphat chan kahin gongdoh thei pouvin. Hijeh chun kum 10 kilungset a, asan a kikan loi, a-eng a kikan loi kiti dan ahi. Asunga hi, akimelchihna um chalchal ahin. Hijeh chun asan a ho sese hi thaosutna ding ahin, adang hi kipa thilpeh ahi ti hi nahet lhon dinga kahin bol u ahin. Masapen in camp director pa Evangelist Boilal in dingdoh peh uvin tin. Kipa thu agom lam thei pen a isei nau le, kipa thilpeh hopdoh nau chun chun tin, seikhel um le kingaidam u hite, kakipah e. Mangpha u tina he ni. Hung kichai u nange. Mu vang na kimu tapoi. Lang lampi u kap min lang su tin chu ya tu mangpha tu. Ai ni hun sa te ale. In kalhung lhon tai. Imu te kiti. Chat le kot la. Ko ngai pe nga kot a hon lou ha. Nan la chu le lu chu sports a ve no ya. Mi yo ma kho ka be ang la ra na. Yo, na bag. Bag, mai. Chi hi. Connect ta ho lo na. Bai chu koi ran ning ta ho lo pu chu. Mai. Yo, va ran kit ta ho chu. Ja. Gari sunga. Lam te ni ham. Ona te hung cha no. Ona te o. Ai, in ka ma sung chu jan tu ma pha lo. Ba mai ka lung ta. Hoi. Kichai tan. Taona i jui ho jouse chunga kipa thu kasei in. Ka vailun lun in, ka nu lam pan hung vailun in. Kei tui in chopin, chunga kipa thu kasei, chule, kipa um tah in amani gol luvin, ka pi le ka pu jong aum in. Ka pu kei kilo ham, ken ka pu kilo ham in sei leu cha. Kei le ka pu hi, ka nu lam pa le kei ni number 10 ka hi uve, ka um uve. Bonding thei tu yang am sa na kipa um.